escribió Rosa María pidiéndome ayuda. Me pidió la recomendación de qué aceite o aceites esenciales puede utilizar para que su esposo no ronque. Realmente esta situación de los ronquidos es bien importante. Uno muchas veces se lo toma a broma, pero si has visto mis otros videos que recomiendo y hablo muchísimo de la importancia de un sueño reparador, si tienes al lado un compañero o una compañera que ronca e interrumpe tu sueño, de verdad, eso tiene muchísimo efecto sobre tu salud. O peor aún, si eres tú mismo o tú misma que ronca y con los ronquidos te despiertas, pues esa interrupción de sueño no es positiva. Para evitar este problema, quiero recomendarte una mezcla de doTERRA que se llama Breathe. La mezcla Breathe, doTERRA la hizo para abrir todas nuestras vías respiratorias y permitir que el aire fluya de una manera adecuada. Si tienes problemas de ronquidos o la persona con quien duermes o tu compañero de habitación ronca, por favor, recomiéndale Breathe. ¿Cómo lo va a usar? Te voy a recomendar que lo use de dos maneras a la vez. Una forma es colocándolo en el difusor. Colocas unas gotas de Breathe y el difusor cercano a la persona para que pueda entrar en su cuerpo, abrir sus vías respiratorias y respirar de una manera fluida. Y también que se los coloque acá alrededor de la nariz, que se los coloque en el pecho y en la espalda, a la altura de los pulmones, con algunas gotas de aceite fraccionado de coco. El Breathe es una mezcla muy especial y contiene aceites esenciales de hoja de laurel, menta, melaleuca, cáscara de limón, hoja de ravensara y semilla de cardamomo. Adicionalmente, quiero decirte que la presencia de la ravensara en esta mezcla va a ayudar a que duermas mejor. ¿Por qué? Porque este es un aceite esencial que te va a permitir calmarte, relajarte y por lo tanto dormir mucho mejor. O sea, el Breathe va a ser un tremendo aliado para tener un sueño reparador. Espero que esta recomendación te ayude muchísimo y por favor, más adelante cuéntame cómo te ha ido con esto de los ronquidos y con lograr un sueño reparador.